Tutaj były Niemcy, tutaj były Prusy, tutaj jest niemiecki mental. I oddawamy z oca tym wszystkim wojakom i dzwony zabiły na jej cześć. Niech spoczywają w pokoju. Witam was roztomili ze gminy Lyski, a są my we miejscowości Sumina, a za nami nasz kejfer i komin cegielnie. Zapraszam was, bo pokażę wam jeszcze dzisiaj inne fajniste łony. Gmina Lyski leży we zachodniej tajli Krysu Rybnickiego. Przynależą do niej wsie Adamowice, Bogunice, Dzimierz, Lyski, Nowowieś, Strążna, Raszczyce, Sumina, Złonowice i Życe. Miejscowości swój rodowód mają we trzednich stoleciach. Na placach tych dzisiaj kwateruje kole 10 000 personów. Gmina Lyski leży kole 70 km od Katowic. Dotarliśmy do Lysek, a za nami kościół świętej Małgorzaty z 1906 roku. Neogotycki, ale wcześniej stały już tu dwa kościoły drewniane. Pierwsza parafia i kościół to XIV stolecie. Nieskorzej w 1669 roku ten drewniany kościół płonie. 3 lata nieskorzej budują nowy kościół, też drewniany. No a potem rozbierają, no i powstało ten, tak jak już powiedział. A po drugiej zajcie kościoła neogotycki Dom Pomocy Społecznej świętego Józefa ze lat 40. XIX stulecia. Ufundowany od Józefa Polednika, właściciela Lysek. W Lyskach mamy też zabytkowy dwór i spichlerz, który powstał koło 1800 roku. No, dzisiaj ten klasycystyczny twór jest niestety w ruinie, no ale widzimy, że ktoś przejął to, jest to w rękach prywatnych. Są w Dzimierzu, a za nami pałac z końca XIX stulecia. No, dzisiaj w rękach prywatnych jeszcze mamy spichlerz, łobora, no we takim pałacu mieszkać to bych chciał. A tutaj ponoć majs już rośnie. Z tego będą takie srogie łone i będzie majs. Potem jak będziemy rajzować we wrześniu, to będziemy dziwować na te majs pola. Skąd miano Strążna? No, są my we wsi Strążna.
I muszę wam powiedzieć, skąd to miano. Etymologio. Strungi, takie ryby, znocie, pra? No, było to kiedyś liczne łowisko strągów. No i dzisiaj możemy zjeść tu świeżo ryba, no i bo tu mamy stowy, tam mamy hodowla świeżo. Myślę, że pstrągi insze ryby, bo są my przy rybaczówce, restauracjo, stowy, fajnisty kompleks zielony. Ja, Górny Śląsk może być też zielony. Durś wam to powtórzę. We wsi Pstrążna znajduje się kościół świętego Mikołaja z 1905 roku. No, jest on wybudowany we sznicie neoromańskim. I to jest coś cudownego, bo zazwyczaj za czasów niemieckich budowano budowlę w stylu neogotyckim. To był taki nacjowy niemiecki sznit. No ale były też neoromańskie budowle. No i tu mamy beispiel. We XIV stuleciu powstał tu pierwszy drzewiany kościół, który rozebrano. Nieskorzy we XVII stuleciu wybudowano drugi drzewiany kościół, który zaś rozebrano. No i potem postawiono ten, który tutaj mamy. Niestety dryny już nie mamy starego ołtarza, już to jest przerobione po Soborze Watykańskim II. Nie wiem czemu. Niestety niekiedy tak było, że stare ołtarze, które już się kaźwaliły, potrzebowały odrestaurowania, były bulone, no i zastępowały je nowe. No a w niektórych kościołach jeszcze są te piękne, stare, przedsoborowe ołtarze i dobudowane są nowe stoły i ambony, które dostosowane są do wymogów posoborowej liturgii z 1970 roku, która została zatwierdzona od papieża Paula VI. Jadymy bez wieś Żytna. A co jest istotne, to była wieś graniczna w latach 1922-1939. Granica polsko-niemiecka. Ja, bo w 1922 roku potajlowali ten plac, Śląski Plac Abstimmунgowy. Po Śląskiej Wojnie Domowej i po Abstimmungu w 1921 roku. Ta tajla, Kajmyson, dostała się do Polski. Plac mniejszy Górnego Śląska, no ale bardziej industrialny. Większy plac, no ale mniej industrialny, pozostał przy Niemcach. I teraz te wszystkie wsie, które są przed nami, aż do Zwonowiców, to są wsie graniczne. Jadymy szlakiem granicznym ze okresu międzywojennego. Pamiętajmy o tym, co było na Śląsku w tych latach. Jak bezsensownie ten Śląsk potajlowano. Kaj jedna wieś była w Niemcach, a zaraz obok w Polsce. I jedna familia była w Niemcach, a jedna familia była przy Polsce. A ta sama familia mogła welować za Niemcami, a dostała się do Polski, a tamta za Polską, a dostała się do Niemiec. To była tragedia, potajlowanie Górnego Śląska. Znajdujemy się w Raszczycach, a tutaj piękny kościół. I powiecie, zaś kościół. No ale ja wam nie pokazuję tych kościołów temu, że są kościołami, ino bez to, że to są piękne zabytki architektury. Bo ten kościół z 1911 roku świętego Judy i Szymona jest richtig zwiedowny. Elementy muru pruskiego, ja, szachulcowe, część tynkowano, część z kamienia. Kupnijcie też na turm, częściowo drzewiany, częściowo hauer je ze blachy. No, nowa już dachówka.
Myślę, że to jest richtig piękny Beispiel architektury sakralnej. No a co tu było pierwej? W połowie XV stulecia powstało pierwsza parafia i kościół, no ale traci nieprzynależność już we XVI stuleciu, a odzyskuje w 1925. Ja, w takich małych wsiach takie piękne budynki. Rodzecie. Interesantny jest ten Denkmal zum Gedenken der Gefallenen 1939-1945. Ja, to są nasze hopy, wojoki, które biły się we Wehrmachcie podczas II wojny światowej. No, czemu we Wehrmachcie? No bo byli obywatelami III Reichu niemieckiego. No i polegli na rozmaitych frontach. Już widzimy, że tu bliżej tych placów, które w okresie międzywojennym były po niemieckiej zajcie, ten mental niemiecki już tu bardziej czuć. Ale co tu mamy jeszcze? Zobaczcie, 1914-1918 Denkmal poległych, bo to też są polegli w I wojnie światowej. Ja tutaj bili się za Kaisera. Kiedy niektórzy powiedzieli pierwszy weltowy krik, pierwsza wojna światowa. Ja, to jest historia inksza niż tam. Po drugiej stronie Brynicy, Przemszy, bili się za cara. Tutaj były Niemcy, tutaj były Prusy, tutaj jest niemiecki mental. I oddawamy zoca tym wszystkim wojokom i dzwony zabiły na jej cześć. Niech spoczywają w pokoju. W Raszczycach znajduje się jeszcze zamek, a tak richtig to ruiny zamku tamkaś. Niestety je ogrodzone, nie wejdziemy tam, ponoć kiedyś szło tam jeszcze w leś. A ten zamek pochodzi ze XIII stulecia. W 1606 roku istniał drzewiany zamek na murowanych fundamentach. W 1945 roku wszystko zbulone. Było tu też gospodarstwo, browar i 700 łowiec, łowczarnia. No i te łowce zostały. Zobaczcie, łowce. Piękny landschaft. Łowce na Śląsku. Jak ja się temu raduje. Nie trzeba jechać nawet na Śląsk Cieszyński, bo już tutaj we Krysie Rybnickim są łowce. I niech ktoś mi powie, że gruby ino, że zmaraszony, że nieczysty luf. Ostatnio mi hop z Wrocławia dzwonił i się pytał, czy na Śląsk można bez larwów przyjeżdżać, bo te kominy ze hutów, grubów, kopcom, luft nieczysty i tak dalej, godą, że to jest nieprawda, bo Śląsk jest zielony. I w ogóle on powiedział, że z Wrocławia, z Breslau jedzie na Śląsk. Ja mu chciał powiedzieć, hopie, tyś też je na Śląsku, ino, że dolnym, a jedziesz na Górny Śląsk. No ale to był hop, który chciał kejfra kupić, jeszcze nie przyjechał, to że nie chciał odstraszyć potencjalnego klienta. No ale mono kej powie, że nie kupi, to mu powiem i wytuplikuję i wyekleruję, że on też mieszka na Śląsku. To tako dygresyjo, a Śląsk jest piękny i podziwiajcie. Szkoda, że nie możemy tam wleźć, bo piękne są takie te ruiny, te piwnice, ponoć, że czytał artykuł. No a tu jeszcze zabytkowe auto czerwone, nie wiem co to za egzemplarz, jeszcze do remontu. No a tam nasz kejfer. I ja się dusz zachwycał tym Śląskiem. Przyjeżdżajcie tu, wsiadajcie na koła, jak macie 5-15 km. No i pogodajcie się z tymi łowcami. One beczą niekiedy, one godają. Zobaczcie, czy poradzą spokopić śląsko-gotka. Ja nie wiem, wy musicie tu przyjechać i zobaczyć,
ja albo nie. Szajbnijcie, jeśli tu będziecie, szajbnijcie, po jakiemu go dają te łowce. Sumy we Zwonowicach, a przed chwilą padła mi bateria, już drugo w aparacie, nie wiem, chyba że ich nie naładował i kończa mobilniokiem i może być gorszy kwalitet, szajbnijcie, jeśli widzicie różnica. A Zwonowice leżą we całości w parku landschaftowym cysterskie kompozycje landschaftowe Ród Wielkich, tak bych to powiedział po śląsku na gibko. A tymi placami rozkierowali cystersi, którzy byli we Rudach, tam kiedyś jeszcze pojadymy. I nie skorzej, we połowie XIX wieku, po tym jak w 1810 sekularyzowano od państwa pruskiego zakony, to te place przejęło państwo i potem książę Raciborski. I Wiktor I zbudował ten pałac jako pałac myśliwski. Rozmaite polowania tu były. No i ten neogotycki pałac stoi do dzisiaj, a je on we własności prywatnej. Ktoś tu mieszka. I tak jak żeście już widzieli wcześniej te pałace, tu mocka tych pałaców jest przejmowanych we prywatną własność i ktoś może być rod, że mieszka we takim historycznym budynku. A co tu jeszcze było wcześniej za cystersów? Winnica, no to jest najwyższy wierch we Zwonowicach i winny wierch zrobiono Winnogóra. No i dzisiaj gospodarze też nawiązują do tych cysterskich czasów, bo widzimy tutaj mało winnica tako. Myślę, że na lokalny użytek wino kosztują i są radzi, że mogą śląskie wino kosztować, którego je mało. Toż słuchajcie, tyle to by było na dzisiaj. No, niedużo my nagrali, ale baterie się dwie wyczerpały. Jeszcze za tydzień Jankowice Rybnickie, Świerklany, Dolne, Górne, ostatnie place we Krysie Rybnickim, bo są Rybnik, to jest miasto na prawach Krysu, nie przynależy do Krysu Rybnickiego. Dzisiaj ja sam się zachwycił, bo pierwszy raz na tych placach żech je i myślę, że i wam żech pokazał takie place, o których nawet żeście nie mieli pojęcia, bo no, to są małe place. Musicie kuknąć na kartę i zobaczyć, kaj richtig są te place. Ja, bo w poprzednim tajliku przy Jejkowicach, Gaszowicach żeście mi tak szrajbowali. Muszę aż kuknąć na kartę, kaj to jest. I teraz kiedy zrobicie to samo. Myślę, że będziecie ze mną. Zachęcam was, co byście polecali inkszym ten kanał, abonirowali, subskrybuj, knefel, dzwoneczek, co byście byli na bieżąco, bo co piątek nowe tajliki. No i abonirujcie, to że jak już powiedział, filujcie jeszcze Facebooka i Instagrama, bo tam jeszcze więcej materiałów takich, co buildy na bieżąco, będziecie wiedzieć, kaj będzie tajlik za tydzień, no i jeszcze inne łony za takich trefów. Ja, Śląsk jest piękny. Śląsk, heimat mój przajany. Trzymajcie się.